армысыздар, қымбатты достар? Я, эфирде бәркелді бағдарламасы. Байқап отқандарыңыздай, мен неге бұндай киім киіп алып демеңіздер? Себебі бүгін бізде қонақта Q-pop жұлдыздары, менің сүйікті топтарым. Көңіл күйіміз қалай, достар? Керемет, ендеше осындай керемет көңіл күйлеріңізді одан әрі екі есе арттыратын менің досым, бауырым десек те болады, осы бағдарламаның әуенмен әрлеушісі DJ Ахметов! Тамаша, рахмет! DJ Ахметов! Рахмет! Қымбат қонақтар, көңіл күй керемет болса, біз сайысымызды бастамас бұрын бір-бірімізбен танысып алайық. Бізде екі команда сайысқа түседі. Яғни Q-pop жұлдыздары. Q-pop жұлдыздарын таныстыра кетейік. Оң жақ қанатында отырған менің сүйікті Q-pop топтарым, менің достарым. Керемет жүзім тобының әншілері Эрика және Мила. Сәлем. Және де AQ тобының әншісі Тико. Және де осы топтың капитаны, осы топтың бүгін белді ойыншысы болады. Команданы алға тартады, командаға ұпай алуға көмектеседі. Қарапайым, Алматыға арман қуып келген әзілкеш бауырымыз Серғазы! Қалайсың, Серғазы. Сержин, атын простой болды, иә? Сержиньо. Рахмет, достар, ал енді осы командаға қарсы тұратын бүгін бізде сол жақ қанат отырған командамен таныстырайын. Қарапайым Q-pop әншісі енді жарып келатқан жұлдыз. Мен бұл жігіттің әндерін әлі білмеймін, бірақ кейін блютузбен жіберіп қоясың, бауырым. Ендеше AG таныстырыңыздар. AG, Асхат. Бәрекелді. Және де оның жанында отырған осы команданың белді мүшесі, ару қызымыз, жүзім тобының әншісі Лили, бәрекелді, қош келдің. Және де оның жанында отырған, жаңа айттым ғой, AQ деген топ бар. Неге AQ? Өйткені AQ деген мағынан білдіреді. AQ тобының әншісі, қарсы алыңыздар, Эско! Тамаша, Эско, қош келдіңіз. Және осы топтың капитаны болатын, достар. Осы командамен бүгін керемет сайыстарға түсетін қарапайым қала тұрғыны, өте сабырлы қарапайым жігіт. Бірақ бүгін бұл кісінің бізге дымда сабырлығы қажет емес. Қарсы алыңыздар, Дәмір! Жақсы, Дәмір өзінің тактикасын айтып отыр, жалпы жоспарын айтып отыр. Тамаша, жақсы командалар, бір-бірімізден таныс болдық. Жалпы екеуіңіз қарама-қарсы отырсыздар, енді түсінікті, сіздер қарама-қарсы ойнайсыздар, капитандарды білесіздер, капитандарға сенім артайық. Ендеше ойынымызды бастауға дайымыз ба? Я. Сіздерде жалпы осы ойында көңіл көтеруге бәрі келді ме? Бәрі. Ал сіздерде бәрі келді ме? Бізден бәрі келді, қымбат достар. Ендеше ең алғашқы сайысымыз нашар интернет. Ал енді достар, енді мен нашар интернет деген ойынның ережесін түсіндіріп кетейін. Ат айтып тұр, нашар интернет. Бұрын үйлеріңізде интернет нашар болған кезде болады ғой, суретті аша алмайсыздар. Сол сияқты біздің экранда танымал, елімізге танымал тұлғалардың суреттері астынан басталып ашылып келе жатады. Ал сіздердің тараптарыңыздан дұрыс жауап қана керек. Кім бірінші мына батырман қаттырақ басып жандырады, сол кісі бірінші жауап береді. Әрбір дұрыс жауапқа 2 пайдан. Дайын болсақ, бірінші капитандарға бір-бір суреттен кетсін, командаға көрсетейік, жалпы қалай ойынның барысы қалай болатын. Келіңіздер, Серғазы, Дәмір, ортаға келіңіздер. Жалпы мен қазір шетке тұрам, ережені қайтып түсіндірмей ақ қояйын, түсінікті, иә? Жалпы түсіндіңіздер, иә? Тек қана сіздер ғана жауап бересіздер. Бірақ жауап білмесеңіздер, команда көмектесе аласыздар. Келісік па? Команда көрсете аласыздар. Жақсы. Ендеше дайымыз ба? Дауыс естімей дайымыз ба? Тамаша, енді шеке еттік. Бірінші сурет. Так. Қолы бар кім еді бізде? Судан жеттім. Аха. Дәмір басты. Стоп. Мен бастым ғой бірінші. Дәмір басты. Мен ойымша Мейрамбек Беспаев. Мейрамбек Беспаев деп ойлайсыз, иә? Ендеше дұрыс жауапты көрейік.
Тамаша, дұрыс жауапты көрейік. Әрине, Мейрамбек Беспаев. Келесі қатысушыларымыз ортаға келіңіздер. Тико. Эско. Мила. Так. Мила. Қолың дайындақ қой, Мила. Кім ма? Кім білет сол басыңыз? Аха, бірінші. Жоқ, бірінші. Аха. Жақсы? Геннадий Головкин деп ойлап тұрсыз, е? Дұрыс жауап көрейік. Қайдан білесіз? Қате болу мүмкін, е? Қате болу мүмкін, бірақ бұл қате емес, өйткені бұл Геннадий Головкин. Тамаша. Жоқ, сіздер тұра беріңіздер. Сіздерге екі суреттен болады. Есіп па? Жақсы, екі сурет. Басып үлгеріңіздер, кеттік. Жалғастырамыз. Төреғали. Сіздің жауабыңыз Төреғали Төрәлі деп ойлап тұрсыз, е? Иә. Қол бар ғой. Жоқ, ол дұрыс емес. Сондықтан жауап сіздерге өтеді. Егер мына команда дұрыс жауап бермесе, жауап сіздерге өтеді. Мүмкіндік бар. Кет. Жауап беруге болады. Ашылмай ма шамалы? Арманғали, көлге болады сізге, ашуға болады негізі. Өйткені бұл сіздер көрдіңіз бе, өздерінің үміттерін жіберіп қойды, басып қойды. Нараға дейін аша аласыздар ма? Біз енді басына дейін ғана аша аламыз. Жалпы ой шарты бойынша. Кеттік, жалғастырып. Мойнына дейін жарайды. Тоқтатамыз. Кім деп ойлайсыз? Кім ал мынау? Енді жауап күйдірмей, кез келген жауап айта салыңыз. Бір, екі, аха. Айта аласыз, үш, төрт. Бұл дұрыс емес әрине. Сақалы бар, бұл сетін, аха! Құрған Албан, жақсы, екеніңізде қателесіңіздегі шеңіздер. Келес қатысушылар. Тико. Жоқ, өзіңіз таңдай бересіз, кім шығатын. Бірақ бәрі шығат, бәрі бір. Аха, жақсы. Эйджи және де Тико. Кім бірінші басады? Бұл кісілер ақылды күтеді, көрдіңіздер ма? Бұл кісілер ақылды. Тауамайатыр. Бас! Басты, бірінші. Жоқ. Сіз басып үлгермей қалдыңыз, негіз нақсы. Қаттырақ басу керек еді. Мен айттым ғой, дұрыстап басу керек деп, батырман. Ал. Кім ал? Тико. Ол Қайрат Нұртас. Жоқ, ол жауап күтеміз. Беске дейін санаймыз бұнда кезде. Бір. Қайрат Нұртас. Екі. Қайрат Нұртас. Өкінішке орай жауап қате. Жауап қате. Сіз кім деп ойлайсыз? Кім? Айқын. Айқын Төлепберген. Көрейік, бұл Айқын Төлепберген ба, ол емес пе? Айқын Төлепберген. Екеуі. Жақсы, екі суреттен. Тамаша. Шанс бар. Жақсы, кеттік, келесі сурет. Қаттырақ басыңыздар, батырманы. Басып ұстап тұрыңыздар. Қараңыз, экранда сурет келіп отыр. Бас. Аха. Бас. Не-не-не-ті. Уверенсің ба? Уверен. Накиім білесің ба, точно? Білем, осыны мен тік берген. Серғазын өз тіккен бұл. Тико өз айту керек. Тико өз айту керек. Қырға тілін келе ма? Давай. Егер қазір дұрыс емес болса, Қайрат Нұртас деп сұрады. Қайрат Нұртас. Жақсы, жауабыңыз Қайрат Нұртас. Дұрыс емес, әрине, дұрыс емес. Ал енді жауап сіздерге өтеді. Эйджи. Кім? Сәкен Майғазиев деп жауап қабылдап көрейік. Дұрыс емесін қазір көреміз. Сәкен Майғазиев. Тамаша. Құрметті достар, мен қазір негізі біздің телекөрермендерге айтқым келіп тұр. Құрметті телекөрермендер, сіздер ойламаңыздар. Кей-поп жанрындағы жігіттер қазақ әндерін тыңдайды екен. Сәкен Майғазиев әніміз киімінен танып отыр. Мойыңнан киімінен. Тамаша, бауыр. Жақсы, ауысамыз. Келесі адамдар. Давай, қара соңғы. О, екі қыз. Қыздардың батылы. Қаттырақ басыңыздар, басып тұрыңыздар егер, білсеңіздер. Аха, басты. Кім, мен ба? Аха, ясыз. Кім, ойы бар, домбырасы бар. Кім, бірақ жауап бере аласыздар, ойланып алыңыздар. Бірақ жауап. Есіп қойдың сен біз. Жоқ, естіген жоқ, домбырасынан біліп қойдың. Жан жақ Серғазы, капитан. Кім? Қуандық Рахым.
Жауап қате. Жауап сіздерге өтеді. Сіз аша аласыз ба ары қарай? Иә, шамал ашайын чуть-чуть. Ашай қал. Домбырасын басын көрейікші сразу айт. Басы көрінбейтіндей қағылған ба? Бол, бол, стоп. Стоп. Көмектеспеңіз маған, көмектеспеңіз. Жақсы, Лили, жауап бар ма? Кез келген жауапты айтыңыз. Төрегеліден басқа жауап бар ма? Болмаса айтсын соны. Да. Домбырасы бар. Бізге айтып ойланайық. Мен үйімде домбыра бар, а? Ал беске дейін санаймын. Негізі қазір бұның жауабы өте қызық болды. Жоқ, айтпаңыздар, сіздерде жауап беру мүмкіншілігі жоқ. Ол емес пе? Кет, бір, санаймыз. Екі, үш, төрт, бес. Төреғали төрәлі, дұрыс емес, қараңыздар. Та-да-да-дам, та-да-да-дам, тон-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 т
Соңғы жоқ, соңғы. Соңғы сурет бар. Соңғы сурет. Осы жол бүгін көрмесе мен тақтан боламын. Көреміз. Бастайық. Соңғы сурет. Бас, бас, бас. Аха, жоқ, жоқ, біз бірінші бас, біз деп мен сіздер ме? Жоқ, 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 жоқ. Біз деген, біз жақ деген ғой. Біз жақ, жоқ. Бастыңыз кім? Жауап бар ма, жоқ па? Бар, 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 бар. Бар, иә. Бар екен. Бар ма? Сәке ойланыңыз. Осы жол Қайрат Нұртас деп көрейік. Осы жол Қайрат Нұртас болсын. Может. Жоқ, сіздер бір жауап бердіңіздер енді, ол жауап қабылданып қойды, өкінішке орай сол үшін. Жауап сіздерге өте дұрыс емес, сіздер қалай ойлайсыздар? Сіздер енді одан ары аша алмайсыздар, өйткені ол әділетсіз болып кетеді. Жоқ, мен айтпадым ғой. Сіз кім деп ойлайсыз, құлағым айтыңызшы, мен айтамын. Тағы кішкене аша алмай ма? Жоқ, ашылмайды. Мә. Айтып салып жібереміз. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, бәрі бізге келеді ғой. Бізге санаймыз. Бізге де санаймыз. Бір. А өз өзін күйдіріп отырып көрсең, негізі аларға сынаймын. Бір. Екі, үш, иә. Бес, жауап. Серік болса сайлау. Сайлаубек дұрыс емес, дұрыс емес. Негізі мына кісінің жауабы дұрыс болатын еді, бірақ Қайрат Нұртас деп қойдыңыз. Ернар Айдар. Тамаша, тамаша, керемет. Тамаша ойын болды. Отыра беріңіздер. Отыра беріңіздер. Жалпы ойын қалай? Екіде алты жалпы ұпай сандармен, осы бірінші ойынның ұпайларымен, екіде алты дәмірдің құрамы алға шықты. Жоқ, сіздер қуан боятқан сияқтысыздар. Қуану деген қалай болады, мен білмеймін. Екіде алты, көрсетші ал. Екіде алты дәмір алға шықты. Ой, тамаша. Шамал математик жетіспейді бұл кісілерді. Сіздер әрқашан біз сөйтіп жеңіп жатқан кезде сөйтіп қуанып тұрыңдаршы. Сіздер не істейсіздер сонда? Біз бүйтіп отырып қаламыз. Жоқ, мен сіздердің қуанғандарыңызды көргім келіп отыр. Екі де алты дәмірдің аман салды. Тамаша, тамаша, керемет. Бірінші ойын ғой, екінші ойын қазір өте қызық болады. Екінші ойынның аты хамелеон. Тамаша, ендеше жаңағы хамелеон деген ойынның ережелері мынадай. Әрбір командадан бір-бір адамнан шығады, сайысқа бірге түсесіздер бірдей. Мысалы, капитандар бастап берсін көрсету үшін. Мен бір сөз беремін, сіздер сол бір сөзден бірнеше сөз құрау керексіздер. Шарты түсінікті ғой ойынның. Әрбір жұпқа басқа-басқа сөздер беріледі. Жалпы, кім көп сөз жазады, сол командаға үш ұпайдан қосылып отырады. 20 секунд уақыт беріледі. Келістік па? Ендеше капитандар шықсын. Бір сөз көрсетем, сол бір сөзден бірнеше сөз шығару керексіздер. Уақытты санаймыз, 20 секунд. Жақсы. Ал дайын болсақ, бір, екі... Командалар, көмектеспейміз. Көмектеспейміз. Келістік па? Сіздер тек қана жанкүйер болып отырыңыздар. Бір, екі, үш, бастаймыз, уақыт кетті. Уақыт, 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 тоқтамыз, уақыт, уақыт, аха, уақыт. Тамаша, енді есеп жасайық. Жоқ, сіз қарамай қоңыз, аха. Берілген сөз қан тал апай. Қан деген сөз бар, дұрыс. Апай бар, тал, ана, апа.
Бір апай мен ападан не деген логика? Екі сөз шығардыңыз. Өте дұрыс. Бес сөз бар, бес сөз. Жақсы, алынды. Дәмірде қан, талап, ай, тал. Төрт сөз. Үш ұпай Серғазыға. Үш ұпай. Серғазы қамасы, үш ұпай. Тамаша. Тамаша. Серғаз қай қаладансың? Оралдан. Апа, все, бізде просто тәте дейді. А, жақсы. Бізде де тәте деп айтамыз. Жәлі тигізген пайдасау. Жақсы. Бір пайдасы. Серғазы, Серғазының командасына үш ұпай берейік, үш ұпай. Себебі 5-те 4-ті көп көп жазында. Жақсы. Келесі жұп, келесі жұп, келесі жұп. Дайын болыңыздар, ал 20 секунд уақыт беріледі. Бір сөзден бірнеше сөз шығарайық. Бір, екі, үш, кет. Мен бір сөз көріптім да, бірақ жазуға болмайды екен ол. Орам жапырақ. Екі, бір, тоқтатамыз, тоқтатамыз, тоқтатамыз. Аха, болды. Тоқтатамыз, аха. Берілген сөз орам жапырақ. Қарайық, ақ, бар, ор, дұрыс, жан. Жап екен, жап. Дұрыс, жап болса да ұр дейді. Аха, және де? Ора. Ора, ондай сөз бар. Сонымен төрт сөз бар, төрт сөз. Енді кеттік. Бірінші сөз, орам. Бар. Дұрыс, және? Жапырақ. Жапырақ. Дұрыс. Не деген логика, но? Сау ба. Және де, нау? Жап. Жап, дұрыс, ар бар, жар бар. Бесте төрт. Үш ұпайға елендіңіздер. Жақсы. Дамирдің амасы үш ұпай қосылды сіздерге. Тамаша, орныңызға отыра беріңіз. Келесі жұп шақырайық. Келіңіздер. Келіңіздер, келіңіздер, келіңіздер. Жақсы, дайынсыздар ма? Аспаспаны. Келесі сөз 20 секунд берілет. Ауыз бастырық. Төрт, үш, екі, бір, тоқтат, тоқтат, рахмет, рахмет, тоқтатамыз, жақсы. Әдеттегідей, оң жақ командадан бастайын. Мен жақтан қарағанда оң жақ. Бас, қыр, бастық, ауыз, төрт сөз, дұрыс. Еман, қар ормайын. Жақсы, ауыз, бас, ауыз, ау, дұрыс, аз, тас. Тамаша, алты сөз, және ар жақта төрт сөз, мұна жақта алты сөз. Және де үш ұпай Дәмірдің командасына, Лилидің арқасында үш ұпай алдыңыздар. Тамаша, керемет. Ал енді соңғы жұп қалды, соңғы жұп дайынсыздар ма? Келіңіздер ортаға. Құлама серлеріңіз алып дайын отыра беріңіздер. Жақсы, берілетін уақыт 20 секунд. Жақсы. Ендеше келесі сөз. Кемпір ауыз. Үш. Екі, бір, тоқтатамыз. Тамаша. Мен сіз қатамын кетті көрсетті. Тамаша, тамаша. Кем. Кем. Пір. Пір, дұрыс. Кемпір. Кемпір. Ауыз. Өте дұрыс, үш сөз, үшеу. Ауыз. Төртеу, ауыз. Ауыз. Ау. Ау. Ем. Ем. Ауыз, үші. Жо, ауыз бар. Екінші. Басқа біреудің ауызы. Басқа біреудің ауызы. Жетеу болды ма? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Тамаша. Тамаша. Аха. Кемпір дейді. Ауыз, пір, ауыз, кем дейді.
Тамаша бесеу. Серғазының командасы осы жолы 3 ұпайға елендіңіздер. Тамаша, шапалақ отырайық. Жалпы есеп 8-12. Жалпы ұпай сандары. Дәмірдің командасы алда келе жатыр. Тамаша, осы сайыста бізге DJ Ахметовтың әуендері қатты керек болады. Себебі келесі сайысымыздың аты әнді көрсет. Бәрекелді, енді осы әнді көрсет сайысының ережесімен таныстырып өтейін. Яғни бұл жерде тағы да капитандар өздерінің мықтылығын көрсету керек. Капитан диванда отырады, ал қалған команда мүшелері менің жаныма келіп, яғни мына жерге тұрып, DJ Ахметов қосқан әуенді іс қимылмен көрсетеді. Ауызбен айтпайды, өйткені ерінмен оқып қоймас үшін. Неме әншінің мимикасын, немесе әннің мимикасын көрсетесіздер. Әнді тапсаңыздар да, әншіні тапсаңыздар да ұпай саны беріледі. Әр командаға 2 минут уақыттан әр дұрыс жауап үшін 2 ұпай қосылады. Сіздер бастаңыздар. Сіз нан киіп алыңыз. Ал. Сіз отырасыз бірақ. Сіздер келіңіздер, сіз отырасыз. Әуен беріңіздер, құлақ таппа. Дайын болсаңыз 2 минут уақыт беріледі. Мүмкіндік бар, қуып жетейік қарсылас команданы. Okay. Келісіп па? Ендеше 1, 2, 3, бастаймыз. Ал, түсіндір. Нау қалайсың да, нау. Келесі боламасын. Болар, болар. Давай, келесі. Ауыз мен айтпаймыз, көрсеміз. Жоқ, оңай ғой, оңай. Билеп, билеп. Айқын. Көрсеңіз қыз деп, қыз айтады. Төреғали. Қайра Тұрдас. Қыз. Еруда. Аха, дұрыс, дұрыс. Дұрыс тамаша. Жақсы, келесі әуен. Жоқ, оп оңайдан көрсетсіз. Оп оңай серікті көрсетсіз, серікті. Серікті. Серік Ибрагимов. Аха, тамаша. Ей, көрсет, көрсет, көрсет. Жүрегім. Келес, келес. Атыназ, атыназ. Өлеңнің сөзін түсіндіріңдер үшін. Нән, келесі. Келесі. Вообще. Это... Майкл Джексон. Соңғысы кім? Дастан Оразбек. Тамаша, уақыт аяқталды. Уақыт, уақыт. Өкінішке орай уақыт болды. Төртеу емес па не? Жақсы. Қанша сәйкестік болды бұл кісілерде? Үш сәйкестік, үш сәйкестік болды. Тамаша, диванға жайғасын. Сізде қай өлең қосылып отыр? Саттыбек кел ауылға. Тамаша, ойын шартын қайта-қайта түсіндірмеймін түсінікті. Дәмір Мырза, сізге құлаққап. Сіздер келіңіздер. Енді капитанда құлаққап кигізіліп тұр. Ән бар, ән ойнап тұр. Жақсы, аха. Дайынсыздар ма? 2 минут уақыт беріледі. DJ Ахмет, дайынсыз ба? Тамаша, ендеше бірінші әуен. Уақыт кет. Қаттыбек. Дұрыс. Парадис екен. Ауызбен айтпа. Ауызбен айтпа. Бұрму Хасан. Қыз ба, ұл ма? Ұл ма, келесі, келесі. Төреғали, төреғали. Ауызбен айтпа. Түсіндір, түсіндір, дұрсап, түсіндіріңіздер, дұрсап, бұл атыр. Келесі. Парадис! Парадис! Келес, келес! Еркеттің, еркеттің мен деген өлең ғой. Патриот па? Да, да, да. Төреғали, Төреғали! Жоқ, жоқ, жоқ! Қуан Дарахым! Жоқ! Келес, келес! Келес, келес! Мен білмеймін қасын! Ей, ауызбен айтпа! Ауызбен айтпа! Олай Тиван! Жоқ, ауызбен айтпа! Ауызбен айтпа!
орда. Келес, келес. Жоқ, жоқ, орда емес. Жақсы көрсетіп тұр негізі. Дастан Оразбеков. Иә, дұрыс. Келес, келесі. Патриот па? Ауызбек па? Жалғыз өзі айта ма? Иә, иә, иә. Бес, төрт, үш, бір, дұрыстап, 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 д
айтуға болады. Келесі ойынымыз білгіштер батыл деп аталады. Тамаша, достар, Дәмірдің командасы әзірге алда келе жатыр. Құтты болсын, құттықтаймын тағы да. Бірақ әлі сіздерді құттықтау ерте. Себебі сіздерде үлкен мүмкіндік бар. Дәмірдің командасын қуып жетіп қана емес, озып кетуге болады. Келесі ойында жеңген команда 10 ұпай ала алады. Ойын шарттары былай. Мен сіздерге бір сұрақ қоямын. Сол бір сұраққа бірнеше жауап айтамын. Сол бірнеше жауаптың ішінде біреуі дұрыс болуы мүмкін. Дұрыс болады. Немесе болмай да қалуы мүмкін жауабы. Сол үшін кім жауабын біледі, сол ортаға шығып батырман басады, жауап береді. Ойынның аты білгіштер батылы негізі. Біліп тұрсыздар ғой, бұл жерде білгіштіктеріңізді көрсетіңіздер. Ал дұрыс жауап бермесеңіз ойыннан шығып кетесіз, батырман басқан адам. Дұрыс жауап берсе, қарсылас команданың кез келген ойыншысын ойыннан шығарып желе алады. Сондай мүмкіндіктер бар. Жақсы, түсінікті ғой? Иә. Түсінікті. Бұл жерде жалпы уақыт берілмейді, тек қана осы ойын соңына дейін ойнаймыз. 10 ұпай алуға мүмкіндік бар. Дайымыз ба? Жоқ. Ендеше білгіштер батылы ойынын біз бастаймыз. Ең алғашқы сұрақ, мұқият болыңыздар, Алматы әкімі болған Ғабидолла Абдрахымов, Талдыбаев Арман, Заманбек Нұрғалиев, Мағжан Нұрғалиев, Құлмаханов Шалбай. Сіздің жауабыңыз? Заманбек Нұрқаділов 1990 жылдан бір жылдар болды енді. Айтыр айттым. Жоқ, жылы керек емес, атын айтып жіберші тағы. Заманбек Нұрқаділов. Енді қараңыз, мен Нұрқаділов деп оқыдым ба? Енді кім? Мен Заманбек Нұрғалиев деп оқыдым. Сіз соңына дейін естіп тыңдаған жоқсыз. Сол үшін бұл жердің ең қызығы мұқият болу керек. Мұқият, мен даже Нұрқаділов деген жоқпын. Заманбек Нұрғалиев деп айттым, ал негізі дұрыс жауап Құлмаханов Шалбай. Дәмір мырза, Дәмір капитан. Өкінішке орай диван артына өтесіз. Ура, ура. Аман, келесі сұрақ ендеше, жалғастырайық. Маврикий мемлекетінің астанасы Луанда, Габорене, Уагадугу, Банжул, Бишкек дейді. Бужумбура және де Порт-Луи. Уагадугу деген бар. Порт Луи деген бар. Луанда, Уагадугу, Банжул, Бишкек. Жақсы, жауап бар ма, жауап жоқ па? Бар, барка. Жақсы. Серғаз, давай, брат. Әділетті олай. Серғазы, жауап бар ма, әлде сіздерден ба? Жауап бар ғой, мияқты. Мен нағы. Алтауын өз-өздерім қалдырамай мен. Жо, жақсы. Өлең жатты соң мүмкін бір есі. Жақсы, ал сіздерден жауап. Асқат, соңғы сияқты бұрыс көрші дейді. Асқат, келіңіз. Неге? Тезетек, тезетек. Соң жауап қалай? Беске дейін санайым, болмаса екі адам, екі команды бір адамнан шығады. Бужумбура. Деп ойлайсыз? Айтты салған сон. Ау, Бужумбура ма? Соң жауап. Екінші сұрақ, бұл жерде көп қой. Порт Луи, Луанда, Габорене, Уагадугу, Банжул, Бишкек, Бужумбура. Уагадугу. Уагадугу. Жауап қате? Дұрыс жауап білесіз ба? Дұрыс жауап мен айтайыншы. Айтыңызшы. Порт Луиджи. Луанда емес. Дұрыс қой, неге айтпадыңыздар соны? Неге айтпадыңыздар? Жақсы, Уагадугуға жолдама бердік. Аман болыңыз. Бай, сөйлеп отыру болады тек қана, қандай сөз айтып. Екі адам тегімай қалады, бейді балет етті. Жақсы, жақсы. Жалғастырайық, келесі сұрақ. Уругвай валютасы
Рупи, така, реал, динар, песо, белорусский рубль, бардит. Уругвай, валютасы, Уругвай. Ойлан, балам, ойлан. Рупи, тека, реал, динар, песо, белорусский рубль, бр. Уругвай, валютасы, песо, рупи, така, реал, динар, белорусский рубль, бр. Уругвай, деньги. Уругвай. Тихо, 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 красава. Түн егой, ақша ғой, дейсі біз ұрпа, а ол дейміз ке бақ. Келіңіз. Ақша көзе өш болды. Әмін, құрлам қаз. Рупи, басыңыз. Өкінішке орай жауап, қате. Жауап не? Жауап, пәсі. Бұған әртін, дай. Ағай, ағай, ағай. Жақсы, бәрі келді. Жалғастырайық. Келес сұрақ. Мұна танымал актерлардың қайсы Қытай азаматы? Тони Люн Чу Вай, Димаш Құдайберген, Ли Джон Сок, Ли Бён Хон, Кон Ю, Чхве Шивон, Лимон Хо. Сіз білесіз бі? Айтпаңыз. Эрика. Логика қосайық, логика. Тыңдасаңыздарш. Қайсы актерлерін қайсы Қытай азаматы? Тони Люн Чу Вай, Димаш Құдайберген, Ли Чон Сок, Ли Бён Хон, Кон Ю, Чхве Шивон, Лимон Хо. Ал, кел. Осыдан бар оғын әқа келуші ома. Біріншісі қалай? Тони... Тони Люн Чу Вай. Сіз сол деп ойлайсыз. Және ол дұрыс жауап! Кімді сұрасыз? Давай, ана екеу, явно сен өлмейді. Біріншісі. Кім? Лили? Ой, Лили, адамыз. Ли? Капитан Серғазы, өмешке орай. Аман болыңыз, аман болыңыз, аман болыңыз, жақсы. Шен етпейді. Жалғастырамыз. Екіде бір қалыпсыздар. Лили. Лили сарбасты балан шығарттайды. Мен сенем оған. Астана символы бәйтеректің биіктігі. 105 метр, 101 метр, 97 метр, 89 метр, 112 метр, 111 метр. Жанды, жанды. Любой сарсы. Жақсы. 97. 97. Өзің қай жылғысың? 96. 96. Сенен бірақ жас екен, е? Жақсы, дұрыс жауап, өте дұрыс жауап бердіңіз. 97! Тамаша! Серғаз айтып қойған негізі. Саған ең... Дисквалификация. Е, 10 ұпай қоспас бұрын. Бір қызық сұрақ қойын енді, оған қалай ойлайсың? Кім шығарасың мына командадан? Ойлану керек болды. Сол ойлану керек. Жақсы әзіл. Лили, өкінішке орай, сіз де шығарып жіберді және бұл команда жеңіске жетті. 10 ұпай қосамыз. Сапала құрып отырайық. Орындарыңызға рахмет. 24 та 20 ұпай сандары бойынша Серғаз алға шықты. 24 та 20. Керемет ойын болды. Сіздер көрдіңіздер ме? Қалып келатып 10 ұпай қосып 4 ұпай асып кеттіңіздер. Соңғы шешуші сәт, шешуші ойын. Мақалды көрсет. Ал енді келесі сайысымыздың ережесін түсіндіріп кетейік. Әрбір команда кезек-кезекпен ойнайды. Әрбір дұрыс жауап үшін 3 ұпайдан беріледі. Қуып жетуге болады деген сөз бұл. 90 секунд уақыт. Бірінші жеңіліп бара жатқан команда бастайды. 90 секунд уақыт беріледі. Ортаға бір адам шығады. Мен қазақтың мақал мәтелін көрсетем. Соны іс қимылмен көрсетіп беру керексіз. Сөйлемей, ауыздың көмегісіз іс қимылмен мақал мәтелді көрсетесіз. Бір адам шығады, одан кейін келесі шығады. Көрсете алмаса, келесі келесі деп айналдыра алмайды. Ол осы мақалды көрсете алмаса, келесі адам шығады. Бірақ келесі адамға басқа мақал болады. Қазақ мақал ғой. Әрбір дұрыс жауап үшін 3 ұпай 90 секунд уақыт беріледі. Командалар дайын ба? Дайын. Кеттік онда. Еңбек етсең ермейді, ойды қарым тілінбей. Дұрыс! Түрте түрелі болса. Жақсы. Дұрыс. Дұрыс көрсі батыр. Ауызы бүкір, ауызға түкір. Атып. Атылған оқ шынтың. Дұрыстап. Аха, дұрыс. Бар, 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 бар. Дұрыс, отыр, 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 отыр. Ат. Бесеу, бес. Айдағаның бесешікес қырғын жерді. Аха. Отыр, отыр, отыр. Өте қиын негізі, қиын еді.
Ауызға ешкім ұрсыз да байдың басын. Аха! Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жұтылады сияқты. Жетеу. Жеті рет өлсе бір ретке. Дұрыс! Бар, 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 бар. Сен адам, олар бәрі, адамдар, қыздар, қыздар, көк, көк, көк. Сарсаш, сарбас. Сөйлес, сөйлес. Айтыға болған бізге, бізге қалған. Басқаша түсіндіреберсін олар. Сен түсіндіребер бізге. Уақыт, уақыт, уақыт. Айтам, келінім сен тұнда. Ия, ия, дұрыс. А, келін ба? Алты бірдей мақалды таптыңыздар. Бәрекел, тамаша. Тамаша. Жақсы, кім бастайды? Әлде сұрақтарыңыз бар ма? Сонда бір мақал ойлап тапқанда үш ұпай қосылама, әлде? Ия, бір мақалға. Кім? Мен бастайды. Жақсы. Дайын болсақ, 90 секунд уақытымыз бар. Және де команда капитан ортада. Қолдауға дайымыз ба? Жоқ, сіздер қолдамайсыз. Сіздер қолдау отырайық, көңілді отырайық. Дайымыз ба? Тамаша, ендеше 90 секунд уақыт. Әрбір дұрыс жауап үшін үш ұпайдан. Уақыт, кеттік. Жоқ, бұл айтылды ғой жаңа. Сөйлеме. Қабан. Тау. Оф-оф-оф! Ауыз мәйтіп бай, аха. Үй таппайды ол. Келес, келес, келес. Келес, келес адам жағат, аха. Ұшқан құсқа. Құстың көзі... Немен бірдей. Көрсет, көрсет. А, ұшқан құстың ұясына екі тиір. Ойдан мақал бұл. Бала ұядан... Ой, қылетпін ау? Айт, айт, айт! Бала ұядағыдан көреді ма қылетпін ау? Соны айтсай, сен біліп өлесің. Ей, біліп өтірмін бұл. Ей, ұясынан ұшқан үш бетік. Бала ұядағыдан... Жақсы, санай, санай, құс ұядан не көрсе, шығанда соны болды. Да, ұя. Мектеп білесің бөрсі? Мектеп білім бұлағы, өмірлім өмір. Жоқ, жоқ. Жоқ. Мектеп кеме білім тең. Аха! Дұрыс. Кет, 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 кет. Давай, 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 давай. Еңбек етсен беремей. Жоқ, еңбек біліммен ине қылдық қазғанды. Аха, дұрыс. Қабылданды. Давай, давай, давай. Ей, ау. Оны жүз, жүз досын болғанша. Аха. Дұрыс. Уақыт, уақыт, уақыт. Уақыт. Уақыт, уақыт. Тамаша, өкінішке орай. Түртеу ма, бесеу ма? Бірінші негізі. Ең бірінші мақал мәтел уақыт алып қалған сияқты. Жалпы ұпай сандарын айта кетейін. Дәмірдің командысымен... Ош үлін ай. Серғазының командысын арасында жеңіске жеткен 38-де 36 жалпы ұпай сандарыменен жеңіске жеткен... Дәмірдің командасы, тамаша, ұпайымыз. Жақсы, құты болсын. Құзырыңызды, алғысыңызды. Жеңіс сүрген жерде жеңілісте болады. Біздің бағдарлама сіздерді құр қол қайтармайды. Және осы бағдарламаның атынан сіздерге тамаша осындай сыйлықты тарту етем. Сонымен онда екі капитан келіңіздер. Жеңіске екі команда жетті деп есептейік. Рахмет, онда жеңіс ортақ болды. Бүгін достық жент деп сенейік. Білейік. Бәр, бәр, сіздің ұшқандық. Келіңдер. Келдер, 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 келдер. Келдер, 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 келдер. Тамаша қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Бүгінгі біздің бағдарламамыз өте қызық болды деп ойлаймыз. Келесі бағдарламада кездескенше аман, сау болыңыздар.